Taava aamma illoqarfik pissangatigeqisarput maannakkut kisitsisinngorlugu takutissinnaanngorparput, tassaavoq Kommune Qeqertalimmi illoqarfik kommunip allaffeqarfiani qitiusoq Aasiaat. Aasianni partiit angissutsimikkut imatut inissipput: Siumut Aasiaat illoqarfiani angersatut inissippoq, tassa taasiartortut 40,7 procentii Siumukkunnik taasipput, 497 Siumukkunnik taasipput. Taavalu Aasianni maluginiagassaavoq partiit anginersaq tullia, tassaavoq Demokraatit. Ukiorpassuit Inuit Ataqatigiit, Inuit Ataqatigeeqarfik allanngortoqangaatsiarpoq. Inatsisartunut qinersinermi aammalu kommunalbestyrelsimut qinersinermi Inuit Ataqatigiit partiitut pilersinneqarmatali taamatut inissisimajuartartoq. Tassa naatsorsuutigissattulli uanga taanna tungujortunngorput. Aap. Arlallit paasiniaraangama oqaasigereeramikku kiisami aappaluttumi qinersinnatik tungujortunik qinersiniarlutik. Taamaammat taanna ilumoorupasippaat, ilumoorussimarpasippaat, taamaammat 25 procenterujussuarmik Siumukkut siuariarsimapput, Demokraatit 18 procent sinnerlugu siuarsimasut. Assut. Tassa aajuna Kommune Qeqertalik imatut inissippoq. Tassa ilimanarsilluinnarpoq Kommune Qeqertalimmi borgmesteri tulleq tassaajumaartoq Siumuminngaanneersoq. Tassa aajuna Kommune Qeqertalik tamakkerlugu partiit anginersaq tassaalerpoq Siumut. Taakkua siuariaatigivaat 13,4 procent. Taava aamma maluginiagassaavoq Kommune Qeqertalimmi partiip anginersap tullia. Tassaavoq Demokraatit, taakkua 17,7 procentinik siuariaateqarlutik qinersiartortut sisamaaterutaat sinnerlugu taaguunneqarlutik partiit anginersaat tulliatut inissipput. Kinguariaat 35,4 procent, Ilse. Taama kinguariaammik angitigisumik takukulanngilagut ilaa. Suu, annertoorujorujussuuvoq assut. Tassa. Aajukua taaguunneqarnerpaat takusinnaanngorpagut. Simigaq Heilmann. Aap, ukua kisitsisit eqqumiilaarput. Taamatut Kommune Qeqertalik tamakkerlugu taamatut inissisimasimassappata, atu kingusinnerulaartukkut tamanna. Tassa inissinneqarluassagunarsimapput. Siumukkut amerlanerit qineqqusaaramik taamaammat. Aap. Kisitsisit amerlanerit angusimassagamikkit. Aap. Taamatut tassa katillutik amerlanerussuteqarput. Aap. Suu. Kisiannili atu inissat qiviaqqilaartuugutsigit Kommune Qeqertalimmi. Tassa taasiartortut 57 procentiupput Kommune Qeqertalimmi. Taava inissatigut agguataarsimanerit taakkua apeqquterujussuupput. Tassa amerlanerussuteqavinneq aajukua inissat tallimat Siumup pissarsiarivai. Naagga, suli tamakkerlugit ilaasortanngortut takutinngilagut, ukukua taaguunneqarnerit qulit maannakkut takusinnaagigut. Tassa Simigaq Heilmann Qeqertarsuarmeersoq taaguunneqarnersaavoq, Susie Adelholm taaguunneqarnermut tullersortaalluni. Partiimik anginersanngunngikkaluarlutik Demokraatit taaguunneqarnerit pingasut, taaguunneqarnerit pingasut Demokraatit pissarsiarivaat. Tassa immaqa amerlanerugaluarunik qineqqusaartut Demokraatit iluanni, taava aamma allallu qinerneqarlutik amerlanerussuteqalersinnaassagaluarput. Kisianni killeqaramik uani qineqqusaartut Demokraatit, taavalu Siumukkormiut amerlanerujussuullutik qineqqusaartut, taakku taaneqartut Siumukkormiunit katinneratigut taamaasillutik Siumukkut amerlanerussuteqaleramik immaqa borgmesterinngortitsinissaa taamaasillugu anguneqarpoq. Imatut Kommune Qeqertalimmi inissipput. Tassa Siumut arfinillit, Demokraatit sisamat, Inuit Ataqatigiit pingasut, Atassut ataaseq taavalu Naleraq ataaseq. Siumut borgmesterinngortitsiniarnermi tassa siuttuunissamik taamatut pisinnaatitaaffilerneqartutut ilaa oqaatigisinnaavarput. Suu, taamaappoq. Pissanganarpoq taava sorliit kikkullu suleqatigissanerai. Suu. Kisianni taava kisitsisit ukua qimerlugalaalaarutsigit, Siumut avaqquteriarneqassappat Demokraatit, Inuit Ataqatigiit, Atassut Nalerarluunniit suleqatigilerunikkit taava aamma amerlanerussuteqarneq taakku pisinnaavaat Atassut Nalerarluunniit suleqatigalugit. Taamaattumik ukua kisitsisit pissanganaateqarsinnaasorujuupput kisianni Siumukkut taamatut inissikkunik tassa ullut tulliuttut ukua immaqa Siumut inissisimalluarnerujussuartut ilaa. Suu. Oqaatigisinnaavarput ukua partiit minnerpaamik pingasuullutik aatsaat suleqatigiinnissamik isumaqatigiissuteqarsinnaappata aatsaat ukua Siumut avaqqullugu pilersitsisinnaassammata. Taamaattumik Siumut inissisimalluarpoq. Kisianni suleqatigiilleqarluarsinnaagunik soorlu Demokraatit taakku qaniga amerlanerussuteqarlutik ataasiakkaarlutik amerlanernik qinerneqartut allanik marlunnik imaluunniit ukunnga IA-ni Atassutimiit Naleqqamillu suleqateqarsinnaasuugunik aamma taakku borgmestereqartissinnaagunarput. Suu. Tassa ilaa kommunalbestyrelsit katitingaasarneranni Inatsisartuninngaanniit allaanerussutaa parti anginersaanngikkaluaq. Allaammi partiimut attaviitsoq Avannaata Kommuniani qinigaaffik kingulleq borgmesteriuvoq, aatsaat qinersisoqalivinnerani Demokraatinngortoq Palle Jeremiassen. Taamaattumik kommunit iluanni pisoqarsinnaasaqaaq. Suu. Taava qinikkat kikkuuneri Kommune Qeqertalimmi immaqa erniinnannguaq takusinnaalissavarput aamma allattorlugit ingerlatileruttorpaat. Tassa Kommune Qeqertalik tassa allannguisoqalerpoq. Tassa mumisitsipput taama oqarsinnaavugut. Suu. Tassa ukiorpassuit matuma siorna oqaluttuarisaaneq kingumut qivialaarutsigu tassa Kommune Qeqertalik Aasiaat immikkut kommuniugallarami Siumumik borgmesteriutitaqarnikuupput tassa Edvard Teeraq. Suu. Edvard Møller. Suu. Tassa. Kanukukami aamma siulittaasuunikuusoq. Suu. Taava tassa Kommune Qeqertalimmiit tassa suleqatigiiliortussat tassa Qeqertarsuaq Demokraatit ajugaaffigisaat taava Qasigiannguit tassani aamma Aqqa Samuelsen taaguunneqarluartorujussuuvoq taava kommune Aasiaat taavalu kujasinnerulaartoq Kangaatsiaq aamma ilannguteriaraanni Demokraatininngaanneersoq taanna assut Aasianni qineqqusaartoqarmat pingaartumik eqqaaveqarneq pillugu. Suu. Assut tassani sassarluaqattaarami. Taamaattumik tamakku apeqqutaaqataannguatsiarput. Suu, tassa ulluinnarni atukkatik ajornartorsiutitillu eqqartortorujussuugamikkit. Soorlu atuarfiit eqqannguani imaluunniit meeqqeriviit eqqaani silatinnguani eqqakkat katersuuttut ila ulluinnaatni taamatut inuuneqassalluni kajumernaanngippaluttorujussuaq. Taamaammat iliuuseqarfiginissaat tamakkua qanimut atukkat uani sukataarutigigamikki pinngitsoornatik taanna isumaqataasorpassuit aamma qinersisimapput taakkununnga. Unalu aamma, uanga aamma soorlu soqutiginartippara uani qineqqusaarnermi issiaqatigiikkaagamik. Soorlu qinerneqanngikkaluarlutik soorlu Aqissiaq Simonsenip maluginiarpara. Aamma sassarluni inuusuttuulluni taavalu issiaqataa immaqa qinerneqarneruvoq kisianni soorlu imminut kiveqatigiittaramik soorlu qineqqusaartut qinerneqanngikkaluarlutik kisianni marlukkaarlutik taama aamma isertaramik. Taannartaa ila qineqqusaarlutik marlukkaarlutik. Aa, ukualu kisitseqqissaarneq sioqqullugu Kommune Qeqertalimmi kommunalbestyrelsimi ilaasortanngortut 15-it. Aqqalu Reimer taaguunneqarnersaavoq, taaguunneqarnermut tulliulluni Frans Lundblad, assut pissanganarnikuuvoq Frans Lundblad Siumukkunni katersuuffiussanersoq. Taava tassa Aqqaluaq Reimer taannaavoq Siumukkunni taaguunneqarnerpaaq, taaguunneqarnerit pingajuattut Aqqa Samuelsen inissippoq. Aamma timersornerup silarsuani ilisimalluagarput Paneeraq Sandgreen taaguunneqarnerit sisamaattut inissippoq, 102-nik taaguunneqarluni. Per Ole Frederiksen, 76-it, kiisalu Aqqa Jensen, 64-inik taaguunneqarluni. Taava tassa Kommune Qeqertalimmi taaguunneqarnerpaaq Simigaq Heilmann, 204-nik taaguunneqarpoq tulliulluni. Simigaq, taava Susie Adelholm, Inge Jeremiassen, Aqissiaq Simonsen taanna eqqaatsiareerparsi taanna aamma saqqummerluaqattaartoq. Taakku sisamaallutik tassa qinigaapput, taava Inuit Ataqatigiit qinigaatitaat pingasut tassaapput Kristian Jeremiassen, Søren Olsvig kiisalu Niels Christensen, Karikkut Niisilu tassa kommunalbestyrelsimi ilaasortaareerput. Maritja Broberg taanna atassut sinnerlugu Aasianni qineqqusaarnermi saqqummerluaqattaartupiloorujussuaq tassa atassut sinnerlugu Kommune Qeqertalimmi kommunalbestyrelsimi ilaasortanngorpoq, taavalu Qasigiannguaninngaanneersoq Jens Vesterlein Nukartaaq kommunalbestyrelsimi aamma ilaasortanngorluni. Suli nalunarluinnarpoq Kommune Qeqertalimmi kina borgmesterinngulernersoq, qinigaanerit najoqqutarineqassappata Aqqalu Reimer taanna inissisimalluartutut maannakkut tassa inissilluni. Oqarsinnaanngorunarpugut tassa Inuit Ataqatigiit borgmesteriuneq annaavaat. Suu, tassa annaavippaat. Suu. Aamma ila kinguariaat taama annertutigisoq katersuuffiginissaat ila qularnarami tassa ukua amerlanerussutiteqalersitsisoqarsinnaavoq Siumut avaqqullugu, kisianni Inuit Ataqatigiikkoornissaa taanna qularnarluni. Suu. Taanna aqqut misilinneqassappat. Taamaappoq. Suu, kisianni tassa uku Demokraatit, uku arnat sukataarluartut. Tassa qinerluarneqarnerpaallu aamma ataasiakkaasuunik. Tassa aamma soorlu uiarteruminaassasut aamma Qeqertalimmi. Ila. Ja, suu. Ja. Kisitsisit aamma pissangatigeqisagut suli utaqqivagut, tassa ila eqqaatsiarneqareerpoq unnuk manna siusinnerusukkut. Taasiartorsimasut taasinerit katinneranni qassiunerat taavalu partiinut agguataaraanni. Kisitsisit taakku ataqatigiippata aatsaat qinersivimmut tassani taasinerit naammassisutut oqaatigineqarsinnaalertarput. Ataqatigiinngippata kisianni tassa aallaqqaataaniit kisitsillutik. Taasiarluta unnuarorsertorujussuaq, taasinerit illoqarfiit ilaanni naammassineq ajulersut naammattoornikuuarput, sunaaffa taasineq ataasianngukkaanni marluk karsip kiggigussimasut nikingasoorutaasaqattaarlutik. Taama pisoqarsinnaasarpoq. Ila tassa Qaanaaq Uummannarlu Avannaata Kommuniani aalajangiisuusinnaalluarput kikkut partiit sorleq Avannaata Kommuniani borgmesterinngortitsissanersoq. Inatsisartunut qinersisoqarmat Demokraatit Uummannap Kommuniani ajugaapput. Maannakkut kommunalbestyrelsimut qinersinermi qanoq Uummannap sullua inississimanersoq pissanganartorujussuuvoq, aamma Qaanaaq aamma tassani pissanganarsinnaasorujussuulluni. Taamaattumik Avannaata Kommunia suli pissanganarpoq. Unnuk manna siusinnerusukkut apersuinermi tassa Malene Vahl Rasmussen Demokraatineersoq Qaqortumi oqaloqatigineqarpoq. Kisianni tassa Qaqortuminngaanniit kisitsisit suli pissarsiarinngilagut. Demokraatit ilimasaareerneqarsimannguatsiarput tassa Kommune Kujallermi borgmesterinngortitsilersut. Kisianni taakkua kisitsisit suli maannamut takutissinnaanngikkallarpagut Qaqortumi kisitsisit qanoq inissisimajumaarnersut. Tassa taasiartortut ullumikkut ikimmata kisitsinerit naammassiaassangatikkaluaratsigit. Suu, taava kisianni aamma uku kisitsisit soorlu Avannaaninngaanneersut, Upernavimminngaanneersut, Ilulissaninngaanneersullu. Soorlu katissagutsigit Siumukkut suli inorsarput Demokraatinut. Aap. Amerlanerussuteqartut uani. Taamaammat pissanganartorujussuuvoq Uummannami qanoq inississanersut. Aap. Suu. Aammalu Qaanaami. Qaanaamilu, suu. Suu. Ja, taamaappoq. Ja. Taava maannakkut ilanngutassiaq akunniliukkalalaassavarput, kisianni tassa neriuppugut sivisuujunnaartoq illoqarfiit kisitsiffigineqartut kinguleruttut taakkua naammassillugit taagorneqarsinnaalernissaat neriuppugut, tassa erinarserianngitsoq tamanna piumaartoq. Tamannali pitinnagu ullumikkut kommuni pissangatigineqaqisoq Kommune Kujalleq pillugu Qaqortuminngaanniit ilanngutassiaq maannakkut takusaqarfigilaariartigu. Ukioq manna Kommune Kujallermut qineqqusaarneqartut assigiinngitsunik tunuliaqutalinnik ulikkaarpoq. Soorlu højskolemi ilinniartitsisoq, cafémi piginnittoq, innaallagialerisorlu Kujataani qineqqusaartut akornanni takuneqarsinnaasimapput. Qineqqusaaqqaarnertimmi qanoq misigisimavaat? Tassa qineqqusaaqqaarluni aamma ajunngilaq, misigisassaavoq. Aamma soorunalimi ilumoorsaarnerulluni aamma saqqummerluni, qanoruna. Aamma ajunngilaq. Piareersarneq. Tassa qanituusaanerput arlaatigut pissanganarluni tassingassuunga imaluunniit ilumut oqalussuunga taakkununnga ininnut. Taanna soorunami akisussaaffik annertuvoq. Qineqqusaaqqaarluni siullermik pissanganarsimaqaaq. Taava tassa tukkiartuaarpunga aamma politikki pulaterlugu suna tamarmi paasisassanik ulikkaarpoq, ilikkarnaqaaq, nuanneqaaq. Qanormita piareersarnikuuppat? Tassa ukiut marluk matuma siornali eqqarsaatigilerpunga qineqqusaassanerlunga imaluunniit qineqqusaassanngginnerlunga. Tassa taamanikkulli pissutsit malinnaavigivakka Kommune Kujallermi ingammik eqqarsaatigalugu. Piareersarpugut tassami malinnaaffigilaaqattaarnikuuara aamma ukiorpassuit namminersortuunnikuunerni, misigisartakkakka kommuniminngaanniit imaannaanngitsorujussuugamik. Taamaakkami naliffaffarinngilanga suut toortagassat toortillugit piffinnik assigiinngitsunik. Uanga piareersarpunga soorlu qanoq ittut qineqqusaarsinnaanera taavalu demokraatit politikkia uanganngorlugu inunnut takusassianngorlugu piareersaatiginikuuara. Sunartaa unamminarnikuua? Qineqqusaarnermi unamminartortaa uaniippoq, nunaqarfiit illoqarfiit qineqqusaarfiusut tikinniarnerat taakku. Uanga taakkua peqataaffiginngitsoorpakka annerusumik. Taamaallaat tassa Qaqortumiinnaq qineqqusaarpunga. Isumaqarpunga oqaluttarfimmi oqalunneq. 2 minutsit taakku aalajangersimasut apeqqutit, assigiiaartit, erloqinalaarpoq. Kisianni naggaserput ippassaq qineqqusaanngitsunik kisitsiseqalaarluni. Tassani hjemmebanertorujussuuvoq pasippunga. Unamminarnerpaavoq inuppassuit akornannut sassarsinnaaneq, taavalu oqalussinnaaneq. Ilaanni inunnut qiviaraanni oqaasissaq tammakaalertipallattarami, kisianni tassa sungiusalaarnikuunerillu peqqitsigalugit tassa nuanneqaaq. Qineqqusaarnermi partiit akimorlugit qanormita ataqatigiinneq issimava? Tassa malunnartumik ataqatigiittorujussuuvoq, qujanartumik. Aamma qineqqusaarneq torersumik ingerlasartoq malugisarpara. Tamannalu aamma iluarpoq toqqissisimanarlunilu. Isumaqarpunga uanga tunginninngaanniit oqartariaqarpunga aap. Kisianni oqaatigineqanngitsortaa oqaatigisariaqartut oqaatigivagut soorlu pitsaanngippallaartumik inissisimaneq pillugu. Kusanartumik oqaatigillugu ila. Qineqqusaaraangatta imminut oqallilluartaqaagut anguniakkagut aamma assigiinngittarnermut. Taava ilaatigut tassa qineqqusaarneq naagaangat ilasseqatigilaarlugit, oqaloqatigilaarlugit. Tassa nuannequtaa. Ullumikkut isissagunik isissanngikkaluarunilluunniit tullissaani qinersisoqalerpat sassaqqissamaarnerpat? Tassa taanna pisut, una massakkut qineqqusaarneq takutikkumaarpaa piffissaq tulliuttut, uanga aamma suliarpassuaqartarama assigiinngitsunik, qinigassanngikkaluaruma sulissanik ulikkaareerpunga, kisianni aamma qinigassaguma aamma taanna piffissaq qaangiuteriarpat nalunarumaanngilaq sassaqqikkumaarnerlunga taamanikkussagut. Ilimaginngilara pissutigalugu pisussaasutut misigiinnarpunga uani arlaat suaarutigissagaat taakku kisitsisit toqqukkat. Taaneqaavinnginnami, apersuisuunilluunniit taaneqannginnami. Taamaakkami pingaaruteqarpoq malinnaatitsinissaq. Uanili sivisuallaarujussuartumik isertuusaalaarsimagami. Taannartaa eqqarsaatigalugu. Isissanngikkaluarama imaluunniit isissagaluarama periarfissaqartuartillunga atorluartarumaarpoq aamma politikki inuusuttunut siaruartikkusunnermik neriuppunga aamma siunissami inuusuttut ikiorsinnaasallugit taamaammat sassaqqissaguma sassarumaarpoq. Uani qineqqusaarnermi sunamita puigukkiunnikuuaat? Uani una immaqa puigunaannerpoq nunaqqatit saallugit. Kommunimi ajornartorsiutit imaluunniit iluarsassat assigiinngitsut imaluunniit takorluukkut pilersaarutilluunniit assigiinngitsut saqqummiunnissaat taavalu ukua aamma unamminartortai soorlu 2 minutsi, 1 minutsiluunniit akinissaq taakkortaa aamma unammillernalaarput. Taamaakkami oqaasissaq soorlu qanoq tulleriiaassanerlugu annissanerlugilluunniit taanna puigunaappoq aamma ilikkagaqarnarlunilu. Oqaluttuarisaanermi aatsaat taama Kommune Kujalleq, Qaqortuusimasoq aamma kommuni. Aatsaat taama ajortigisumik angusaqarpoq misiginikuunngilarpulluunniit tamanna. Sattallit ingerlasimalluta immikkuullarissumik uannut apuunnikuuvoq. Uinaatsut isigisara inuit qanimut oqaloqatigalugit ulluinnarni suut ajornartorsiutigisaraat illoqarfittatsinni, nunaqarfittatsinnilu. Tassa taakku puinaatinerpaapput inuit uannut apuusaat oqaasinngorlugit. Qanoq. Ja, taamaalilluta Qaqortormiut qineqqusaarngaartut, sassarngaartut takusaqarfigereeratsigu massakkut nipilersortartunik akunniliutitsissaagut, nipilersoqatigiit Sikasa takanna. Thank you, Nazareth! Ja, nipilersoqatigiit Nuiakkut tusarnaariasaarpugut Sikasakkunnik oqaraluartut kisianni alianaavissorpugut. Ilumut, ila. Suu, taamaappoq. Killiffissiulaassuugut tassa. Ila. Maannamut suli amigaatigivagut Qaanaaq, Uummannaq, Qaqortorlu, tassa kisitsisit taakku suli amigaatigivagut. Toora, tassa Uummannaq Avannaata Kommunia eqqarsaatigalugu aamma aalajangiisuulluinnarsinnaavoq, ila. Tassami aamma Uummannaq siumoqarferujussuugami. Taamaattumik taakkua qanoq ingerlassanersut apeqqutaasorujussuussapput. Uani soorlu Ilulissani taaguunneqarnerpaaq Heidi Møller Demokraatineersoq. Ilulissarmiuugami taanna apeqqutaavoq Uummannarmiunut qanoq taaneqarumasimatiginersoq. Tamakku apeqqutaasunngoriataartarput, tamakkuninnga eqqartuitilluta. Taamaattumik Uummannap pissanganassaaq qanoq inerneqassanersoq, pingaartumik aamma namminneq kommunalbestyrelsimi ilaasortaatitaqareeramik, soorlu Siumumi Sakiup Fleischer kommunalbestyrelsimi ilaasortaavoq. Taamaattumik pissanganassaaq taakku qanoq ingerlassanersut aamma malunnarami Demokraatit taasisartunik allaninngaanniit, immaqa partiinik allanik taasisartuninngaanniit tigooqqaasimasut. Kisianni apeqqutaavoq qanoq ingerlassanersut massakkut. Aamma assersuutigalugu Ilulissani taaneqarsimasut, ila nunaqqatiminnik taasisarnerat malunnarpoq. Suu. Aamma qularnanngitsumik Uummannamut taamaattoqarataannaavoq. Ja, tassami. Ila. Aamma taanna illoqarfinni allani taanna takuarput, soorlu nammineq nunaqqatitik aamma illoqarfitsik pillugu sulisussanik qinersisartut. Taanna malunnartorujussuusarpoq aamma soorlu taamaarataannaassaaq Uummannami. Qaanaaq tikilaarsinnaavarput aamma, Qaanaaq aamma qangaaniilli siumoqarfiuvoq. Aamma imatut inuttoorsuunngikkaluarlutik kisianni aamma taakku oqariartuuteqariataarsinnaasarput nammineq aamma nunaqqatiminnik toqqaarusuttaramik. Ila pissanganassaaq aamma taakku. Ilumut. Ja. Ja, Noahmut nuulaassuugut. Tassa aatsaannguaq Qeqqata Kommunia tamakkiisoq kisitsisigut takutikkatsigu. Tassani isiginnaartut malugisimassagunarsivaat Noahlu inuttaqanngitsoq Demokraatit pissarsiarigaat inissittoq, kisianni imatut tassa inissittoqarpoq Qeqqata Kommuniani Inuit Ataqatigiit marlunnik qinigaatitaqarput. Inuit Ataqatigiit Qeqqata Kommuniani qinigaatitai tassaapput Nivi Heilmann Efraimsen kiisalu Juliane Enoksen. Inuit Ataqatigiit sinnerlugit kommunalbestyrelsimi ilaasortaareersut. Qeqqata Kommuniani kalerriisumut qujanarujussuaq, imaassaat allaat taamaasilluta taanna iluarsuarput, tassa aajuna ila Demokraatit Noorlertalimmik taamatut inissisimanerat eqqumiikkami. Qujanartumik tassa kalerriisoqarmat taanna qujanarpallaaqaaq. Tassa Nivi Heilmann Efraimsen kiisalu Juliane Enoksen. Tassa Inuit Ataqatigiit sinnerlugit qinigaapput, taamaasillutik Demokraatit marluk aamma Inuit Ataqatigiit marluk qinigaatitarivaat, taamaalilluni tassa Qeqqata Kommuniani suli suleqatissarsiortoqartussaavoq Siumukkut arfinilinnik qinigaatitaqarlutik borgmesterinngortitseqqissinnaanissaminnik. Inissisimalluarput qinigaanersaalluni Malik Berthelsen, tulliulluni Hans Frederik Olsen. Aajukualu tassa Qeqqata Kommuniani kommunalbestyrelsimi ilaasortanngortut Juliane Enoksen noorleraanngikkaluarpoq, kisitsisit Aajuku iluarsipput 98-ini taaguunneqarluni. Juliane Enoksen kommunalbestyrelsimut qinigaaqqippoq, taava tassa ullut tulliuttut Qeqqata Kommuniani taamatut inissitsiniarluni tassa pisoqarumaarpoq. Ilse, ukua tassa Inuit Ataqatigiit Qeqqata Kommuniani taakkua inissat pigisatik pigiinnarpaat, uku illoqarfeqatigisatik arlallit Siumukkormiut oqaloqatigilluarsinnaarpasippaat aamma? Suu, tassa suleqatigiittareersut nalunngilagut. Aap. Taamaammat periarfissaqarluarpoq immaqa taakku aamma suleqatiginissaat, aamma soorunalimi Demokraatit aamma suleqatigisinnaagutsiussavaat. Periarfissat arlaliupput taakkua immaqa piisaarlutik nammineq aalajangiisinnaassapput sorliit suleqatigerusunnerlugit. Immaqa soorunalimi angusarissaminnut imaluunniit politikkiminnut naapertuunnerusut. Aap. Aammalu anguniakkaminni pitsanngorsaanissaminut aamma immaqa angusaqarfiulluarnerusinnaasut nassaarinissaat imminut ilimanarpoq. Nalugaluarlugu qanoq piviusorsiortiginersoq, ukua kisitsisit isigigaanni Siumut avaqquteriarneqassappat, suleqatigiit pilersinneqarsinnaasut Naleraq, Demokraatit Inuit Ataqatigiillu arfineq-pingasut inissat pigilersinnaavaat, taamaasillunilu taakkua akornanni aamma borgmesterinngortitsisinnaaneq niuffatigineqarsinnaalluni nalugaluarparput, ilaa taanna qanoq piviusorsiortiginersoq. Oqaatigeqqissinnaavarput Siumut inissisimalluarmat tassa borgmesterinngortitseqqissinnaanissaminut, kisianni tassa kommunalbestyrelsini ilaa qanorluunniit pisoqarsinnaasarmat taanna periarfissaavoq aamma, kisianni nalugaluarparput qanoq piviusorsiortiginersoq. Tassa kisianni Qeqqata Kommuniormiut borgmesterit iluarisimagamikku. Aap. Qineqqippaat uani. Taasinerpassuupput. Suu, ilaa Malik taamaappoq. Berthelsenimut. Suu, taavalu immaqa Siumumi soorunalimi qinersut tamakkeraanni taamaasillutik qinerneqarluarlutik ernumananngitsumik inissisimapput. Aap. Kisianni aamma soorunalimi apeqqutaallutik sinneruttut aamma amerlanerussuteqarsinnaapput sinneruttut kattukkaluarunik. Kisianni naluara qanoq taanna imminnut nassaarisinnaatigissanersoq taava sinneruttut. Aap. Kisianni aamma ila periarfissaq allaalluni atituumik taama oqartannguatsiarput. Suu. Suleqatigiinneq aamma pilersinneqarsinnaalluni soorlu Siumut partiini minnerpaamik marlunnik suleqateqarluni aamma Qeqqata Kommuniani suleqatigiinnermik annertuumik pilersitsisinnaavoq. Suu, ilaana. Aamma takorloorneqarsinnaavoq aamma taamatut inissikutsoorsinnaasut. Suu, piviusorsiorsinnaavoq aamma partiit taakku pingasunngorsinnaanissaat. Aap. Suu, pissanganarluinnarpoq. Kisianni tassa kisitsisit utaqqisagut Qaqortoq, Qaanaaq aamma Uummannaq aalajangiisorujussuit Kommune Kujallermi kikkut borgmesterinngortitsisinnaanerannut aamma Avannaata Kommuniani kikkut borgmesterinngortitsisinnaanerannut Qaanaaq Uummannallu taakkua aalajangiisorujussuit suli utaqqivagut. Aatsaannguaq taaneqaraluarpoq Sikasakkut tappilersut Siiva Fleischer nueriallarami aappaluttunnguamik kavaajartaarsimalluni asuliu. Kisianni maannakkut aatsaat Sikasakkut takussavagut, seqinersuup inui maannakkut takussagatsigit. Sikasakkut takusaqarfigereeratsigit tassa kisitsisit pissangatigeqisagut suli utaqqivagut Qaqortoq, Qaanaaq aamma Uummannap sullua maannakkut suli utaqqivagut taakkua aalajangiisuulluinnarumaarput Avannaata Kommuniani kikkut borgmesterinngortitsisinnaanerannut. Aamma maani nipilersuutip aatsaannguaq ingerlaneraniuna eqqaatsiaripput maani aallakaatitsivimmi isersimaqatigiittugut. Qeqqata Kommuniani qineqqusaartitsineq Taseralimmi pimmat KNR TV-p aallakaatitaani. Tassanersoqqilluinnartumik Malik Berthelsen oqarpoq tassa Naleraq suleqatigisinnaanagu. Taamaattumik pissanganarluinnarumaarpoq ullut tulliuttut qanoq Qeqqata Kommuniani angusaqarfiujumaarnersut. Suu, tassa oqaatigereerikkatsitulli immaqa taakku Demokraatit imaluunniit IA-kkut aamma suleqatissamittut immaqa qiviarnerussagaat soorlu. Aamma uparuaasorujussuugami tassani qinersinermi Naleqqakkut. Toqqarlugu borgmesteri qanoq ukiut sisamat suleriaaseqarsimanera taanna taakkartorlugit, tassa ukkallugit. Uparuaasorujussuugami Naleqqakkut taamaammat. Ja. Soorlumi allami taava. Ja, Demokraatikkut soorlu. Suu. Suleqatigissagut. Kisianni taava ila politikkikkut niuerniarnissamut Demokraatit taaguunneqartorujussuit. Taakkua akisussaaffimmik arlaannik angisuumik tunisinnaagunnikkit Siumukkut tassa ila. Aamma periarfissaaneralaarsorpasippoq. Ila. Taava kisianni taanna aamma eqqaallugu Rakel Ingemann ila toqqarlugu tusaasoq Malik Berthelsen. Oqarnikuugami uanga sassarpunga aamma borgmesteritut. Ila taakkua aamma akeqqersuunerit. Aa, tassa akeqqersoorpallaarnagit kisianni ila taamatut oqarnera arnamik tassa. Ja. Aammami soorunalimi aappaa tullersortaasoq aappaa. Imaluunniit aningaasaqarnermut ataatsimiititaliani akisussaaffiit annertuut aamma inissinneqarluarsinnaakutsoorput annertuumik sunniuteqartartut. Suu. Aamma ila borgmesteri kommunalbestyrelsit katiterneqartarput. Borgmesteri, taava borgmesterip tullersortaa siulleq, borgmesterip tullersortaa tulleq. Suu. Taamaasilluni aamma borgmesterip tullersortaa siulleq. Aamma tassami naleqartinneqangaatsiartarunarpoq. Ilaana, suu. Aamma borgmesterin angalasoqarnerani imaluunniit sulinngiffeqarnerani. Sulinngiffeqarnerani taartaasarlutik borgmesteriusarlutik. Taamaappoq. Taamaakkuni ullut tulliuttut pissanganarniarunarput. Taamaappoq. Suu. Kisianni suli kalerrinneqarsiivugut tassa Kommune Kujallermi illoqarfik maannamut amigaatigisatuarput Qaqortoq. Kisitsisitigut qanoq maannakkut inissisimaffiussanersoq. Jørgen Simeonsenip unnuk manna siusinnerusukkut apersuinerani ilimasaarutigineqartupilorujussuugaluarpoq tassa Malene Vahl Rasmussen borgmesterinngorsinnaanissaminut inissisimalluartorujunngortussaasoq kisianni taassuma kisitsisitigut takussutissinneqarnissaa suli maannakkut utaqqigallarparput. Aamma Avannaata Kommunia taanna aamma pissanganarluinnarpoq. Tassa Uummannap sullua Inatsisartunut qinersisoqarmat Demokraatit tassani ajugaapput, taava Qaanaaq pissanganartorujussuuvoq. Qaanaaminngaanniit Panippak Tauraana Siumut sinnerlugu. Aap. Qineqqusaarluni Ilulissani qinersisartunik ataatsimiisititsinermut TV-mi saqqummertunut ilaavoq. Suu. Aammalu qinikkatut sulisareerluni ilaa. Taamaappoq. Suu. Nuannequtaaq aamma Qaanaamiutut oqalukkami. Aap. Qineqqusaarami. Suu. Taannartaa ila oqaatsitik atorlugit soorlu aamma Tunumi taamatut oqaatsitik atorluarlugit qineqqusaarlutik. Soqutiginaqutaaq. Assut. Taava aamma tassa ila pissanganartussaavoq ullut tulliuttut, Inatsisartut ataasinngorpat inissitsitertussaapput, ilai marloqiammik qinikkatut inississinnaapput, tamanna toqqarneqassanersoq imaluunniit allatut inissittoqassanersoq, taanna aamma immaqa pissanganarsinnaavoq ullut tulliuttut. Suu ilaana. Imaassinnaavoq tassa aamma soorlu Inatsisartuni ilaasortanngortussaalugit allamik taarseriataartut imaluunniit ilai marlunnut taakkununnga kommunimullu Inatsisartunullu ilaasortaasut. Pissanganarpoq taakkua qanoq inissinniarnersut aamma imaluunniit qanoq toqqaassanersut. Aap. Aamma ila Kommune Kujallermi pissangatigineqarnikuuvoq kina borgmesterissatut katersuuffiussanersoq. Margrethe Thorup taanna pissangatigineqarnikuuvoq, Inatsisartunut qinigaavoq. Aamma kingullertigut saqqummeraangami nalunaatsumik oqaatigisarpaa kommuni taanna salliutinniarlugu. Imaattoq marloqiammik taamatut inississagaluaruni, kisianni takussavarput unnuk manna ajugaatinneqartutut nalunaarutitut suli kisitsisitigut takunngikkaluaripput Malene Vahl Rasmussen. Malene siornatigut Inatsisartuni ilaasortaareernikuuvoq Demokraatini. Taavalu qinikkatut peqataanngikkallarsinnarluni maannakkut tassa ila. Suu. Taavalu uani qinigassanngorteqqippoq. Ersarissumik oqariartuuteqarnani nammineq kommuni kisiat salliullugu. Aap. Taamaammat aamma taanna nukittoqutigisinnaavaa immaqa inuit aatsaat tatiginerullugu pinngitsoornatik taanna qinerunikku tassaniittussaasoq. Aap. Malunnarama aamma immaqa qineqqusaarnermi innuttaasut apeqqutiginerugaat taanna. Marloqiusanik isertitsinissaq ila qinigaasut. Taanna eqqumaffigisorujorujussuugaat taanna. Aap. Suu. Kisianni tassa ila maannamut Kommune Kujallermi Inuit Ataqatigiit borgmesteriutitaqartut taanna immaqa allanngulerpoq. Tassa naatsorsuutigisinnaavarput tassa mumipput immaqa. Tassani mumittoqartutut isikkoqartutut soorlu massakkut takusinnaagakkit. Aap. Suu. Aamma Avannaata Kommunia aamma qiviariarutsigu Ilulissani taasinerit taakkua saqqummiunneqarmata tassa takuarput maannamut borgmesteriusoq qaangaatsiarlugu. Qaangaatsiarujussuarlugu. Suu, Heike Møller. Ja. Suu. Taaguunneqarpoq. Ja. Pissanganarpoq aamma tassa taamaammat Uummannami aamma taanna qinigaalluarneqarsimassappat, ilumut borgmesterinngussanersoq taava Avannaata Kommuniani. Aap. Ja. Tassa aamma taamaammat Uummannaq Qaanaarlu aamma taakku paasinissaat pissanganartorujussuupput. Aap. Aamma ila suleqatissarsiornissami inuit kikkut imminnut partiinut allanut kikkunnut oqaloqateqarluartarnersut taakkua Avannaata Kommuniani katersorneqarnissaannut aamma pissanganassaaq. Taamaappoq. Suu. Tassalu kisianni aamma qinersinikuullutik avissaartuunnissaannut. Taamaammat kivitassarujorujussuussaaq. Ila borgmesteri. Pissangatigeqisarput kiisami maanna tikipparput. Qaqortoq. Kisitsisitunngooq piareerpoq. Tassa maannakkut Qaqortumi Taasinerit kisinneqareerneranni partiinngorlugu tulleriinnerat siulliullugu takuteriarutsigu Demokraatit nalunaarutigineqareersutut tassa 52,9 %. Katersuuffiuneq annertoorujorujussuuvoq. Taava partiimut anginersamut tullinngorpoq Siumut. Partiit inissisimanera taanna aajuna. Siumut partiimut tullersortaavoq, taava tassa 28,9 procentimik annaasaqarlutik Inuit Ataqatigiit Qaqortumi partiit anginersat pingajuattut inissittut, tassami Nanortalimmi Siumut anginersanngoreerpoq. Narsami taamaallaat Inuit Ataqatigiit anginersanngorput, Qaqortumi Demokraatit katersuuffiungaatsiarput. Atassut Kommune Kujallermi Qaqortumi partiit anginerit sisamaattut inissippoq, Qulleq Nalerarlu takanani taamatut inissillutik. Taava qinigaasut atinngorlugit maannakkut taagariarutsigit, unnuk manna siusinnerusukkut takusarput taamatut inissisimavinnersoq takussavarput Aarimmi. Malene Vahl Rasmussen Qaqortumi 302-nik taaguunneqarpoq. Taaguunneqarnerup tulliatut inissippoq Simon Simonsen siornatigut Qaqortumi aamma Kommune Kujallermi borgmesteriusoq. Taava Siumumeersoq Maaliaaq Nielsen taaguunneqarnerat pingajorivaat, taava Margrethe Thorup Andersen taanna 82-inik taaguunneqarpoq. Aamma kommunalbestyrelsimut qinigaalluni borgmesteriusoq Stine Egede 63-inik taaguunneqarpoq, Carsten Olsen 60-it, Inunnguaq Rune 42, Karen Marie Kyed Frederiksen kommunalbestyrelsimi ilaasortaareersoq 41-nik taaguunneqarpoq. Taava takussavarput Pintiaqqap una taamatut inissinnini qanoq atorumaarneraa. Pintiaq Ottosen tassa isumaginninnermut naalakkersuisutut innersuunneqarpoq Inatsisartut ataasinngorpat katersorneqarnissaannut, taava Atassummi sinniisussaq siulleq kinaajumaarnersoq apeqqutaalluni Pintiaqqap inissani qanoq piumaarneraa ullut tulliuttut inissikkumaarpoq. Taava Siumup Qaqortumi siulittaasua Angerla Kielsen Olsen 32-nik taaguunneqarpoq. Inissat agguarnerat Kommune Kujallermi imaappoq. Arfineq-pingasunik qinigaatitaqartut tassaasarput Kommune Kujallermi amerlanerussuteqarluartut, tassa allanik suleqateqanngikkaluarlutik borgmesterinngortitsisinnaasut, taakkua kisitsisit imaluunniit inissat agguataarneranni kisitsisit erniinnaraannguaq piareerissapput. Kisianni unnuk manna apersuinermi takoriigarput, uppernarseqqipparput Malene Vahl Rasmussen, tassa aalinnguatsiarpoq Kommune Kujallermi borgmesterissarsiornermi siunnersuutigineqartussaq. Kommunalbestyrelsi inissitsiterluni ataatsimiippat tamanna aatsaat iluamik inissikkumaartoq, kisianni Malene Vahl Rasmussen inissisimalluartorujussuuvoq Kommune Kujallermi borgmesterinngorsinnaanissaminut. Immaqa aatsaat taama inuusutsigisumik Kommune Kujalleq borgmesterertaalerpoq. Taamaappasippoq. Suu. Ja. Aamma pissanganarpoq taava uku Nanortalimminngaanneersut aammalu Narsaminngaanneersut katukkunik qanoq sunniuteqassanersut kisitsisit sinnerinut. Aap. Taamaammat taakkortai mandaatit qassiunersut allallu. Aap. Takunissaa taakkua pissanganarpoq. Suu, tassa ila politikerit misilittagartuut ukiorpassuarni Kommune Kujallermi aammalu Qaqortorpu. Ja. Immikkut kommuniugallarmat inissittarnikuupput. Taajukualu inissat agguataarneri. Demokraatit arfineq-marlunnik ilaasortaatitaqalerput, tassa imaappoq arfineq-pingasunik ilaasortaatitaqarneq angunngilaarpaat, tassa suleqatissarsioqqaarlutik. Borgmesterinngortitsisinnaapput. Demokraatit avaqqullutik suleqatigiinnik pilersitsisoqassappat Siumup Inuiataqatigiillu inissat arfineq-pingasut pigunikkit aamma Siumumeersumik borgmesterinngortoqarsinnaavoq. Suu. Ilimananngilaq Inuiataqatigiit taama kinguariaateqartigisut uani suleqatigiinneq pilersinneqassappat borgmesterinngortitsisinnaajumaarnissaat. Kisianni ila taamatut kisitsisit ukua periarfissiipput. Suu. Demokraatit qulakkiivinngilaat. Ilimanartorujussuuvoq kisianni qulakkiivinngilaat. Qulakkiivinngilaat. Aamma periarfissaqarput allanik. Suu. Kisianni aamma ila Kommune Kujallermi allannguerusuttoqarnikuugamik. Ullut kingulliit tassa tusagassiuutitigut saqqummereerput Kommune Kujalleq qanoq aningaasatigut ajornartorsiortigisoq. Kommunip oqartussaaffiisa iluanni suliatigut qanoq ilungersunartigisumik inissisimasoqartoq. Taamaattumik aamma takorloorneqarsinnaavoq Demokraatit kiisalu aamma Siumut suleqatigiillutik kommuni kiveriaraat. Tassa mumisitsivissagunik immaqa taanna toqqarsinnaavaat. Taavalu suleqatigiillutik immaqa aaqqinniagassartik aaqqillugu. Aaqqinniarsaralugu. Aa, akerliussutsimik takutitseqqammerput. Aap. Weekendimi. Suu, Siumukkut tassani ila suleqataangaatsiarput. Ja, ila. Kommunip inissisimanera pillugu akerliussutsimik takutitsisoqarmat tassani Siumukkut aqutsisuunnguatsiarpulluunniit ila. Ila, taamaattumik tassami. Akeqqersimaarnerat takuneqarsinnaavoq Siumut taava Demokraatit soorlu aamma qaninnerusut. Taamaasillutik. Suu, ilimanaq. Ila. Taava tassa ilaasortanut ataasiakkaanut agguataarnerat kikkorpiaat Kommune Kujallermi kommunalbestyrelsimi ilaasortanngornersut erinnarserianngitsoq takusinnaavarput. Kommunalbestyrelsimi inissat 15-iupput Kommune Kujallermi. Qinigaanerit qulit aqqi aatsaaginnaq takoreerpagut aamma tassa Demokraatit arfineq-marlunnik qinigaatitaqarput taava tassa ukua partiit allat aamma mikinerullutik inissillutik. Taava erniinnaralaannguaq kikkut inissanik 15-inut agguataarlutik inissinnersut takusinnaalertussaavarput. Taava tassa Qaqortoq kiisami utaqqiloorlugu kisitsisit takuagut, amigaatituagut Numanna unnuaq manna. Amigaatituagut tassaalerput Qaanaaq aamma Uummannaq, taakku naammassippata Avannaata Kommunia suli pissanganartorsiorfiusoq qanoq inissiffiujumaarnersoq takujumaarparput. Kisianni tassa eqqaaqqissinnaavarput Kommuneqarfik Sermersuumi Inuit Ataqatigiit Siumullu angeqatigiipput ilaasortatigut, taava kikkunnik taakkua suleqateqarsinnaanerat apeqqutaalluni Siumuusinnaavoq imaluunniit Inuit Ataqatigiit Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesterinngortitsisut kikkunnik suleqateqarsinnaaneq tassani aalajangiisuulluni. Tassa amerlanerussuteqavinneq qulinik ilaasortaatitaqarnikkut aatsaat Kommuneqarfik Sermersuumi qulakkeerneqarsinnaavoq, kisianni tamarmik arfineq-marlunnik Siumut aamma Inuit Ataqatigiit Kommuneqarfik Sermersuumi ilaasortaatitaqalerput, taamaasillutik suleqateqarnikkut aatsaat taakkua borgmesterinngortitsisinnaallutik Martha Abelsen imaluunniit Avaaq Olsen naluarput. Kommune Kujallermi kommunalbestyrelsimi ilaasortanngortut aajuku. Malene Vahl Rasmussen, Simon Simonsen, Margrethe Thorup Andersen, Minik Serrano Frederiksen, Carsten Olsen, Hans Erik Enoksen, Inunnguaq Rune, Anders Olsen, Malik Frederiksen, Karla Bisgaard, Aputsiaq Egede, Poul Erik Petersen, taava Inuit Ataqatigiinniit ilaasortanngorput Ivalu Motzfeldt, Pipaluk Jakobsen Larsen, Sofia Olsen, maluginiagassaavoq borgmesteriat qinigaaqqinngilaq. Suu. Taamaappoq. Suu. Ja. Tassa mumisitsilerput. Suu. Taama. Suu. Tassa ilimanartorujussuuvoq tassa Malene Vahl Rasmussen borgmesterinngulinnguatsiarpoq. Amerlanerussuteqavinneq angunngikkaluarlugu kisianni Uku arlaannaat ataaserluunniit suleqatigileruniuk tassa. Taanna inissaq tigusussanngorpaa. Tassa soorlu taanna immaqa apeqqusertariaqanngitsoq. Suu, ila. Suu. Qulakkeertorujussuuvoq. Suu. Suu. Pissanganaq. Pissanganaq. Tassa Ilulissat kisiisa amigaatigilerpagut. Imaluunniit Avannaata Kommunia kisiat Qaanaakkut. Uummannarlu pissanganaallak. Ila. Aap. Suu. Suu. Kisianni tassa eqqaaqqissinnaarput Kommune Kujallermi Demokraatit tassaalinnguatsiarput borgmesterinngortitsilersut ilimanartorujussuuvoq. Taava Kommuneqarfik Sermersooq suli ullut tulliuttut pissangaffioqqaassaaq. Siumut imaluunniit Inuit Ataqatigiit borgmesterinngortitsisinnaasutut inissisimapput kikkunnik suleqateqarsinnaaneq apeqqutaalluni tamarmik Siumup Inuit Ataqatigiillu minnerpaamik partiini allaninngaanniit inissat pingasut qulakkeeqqaarlugit aatsaat borgmesterinngorneq angusinnaavaat. Qeqqata Kommuniani Malik Berthelsen borgmesterinngortippasilerpoq taanna ilimanartorujussuuvoq aamma kommuni taanna inissisimalluarmat. Taava Kommune Qeqertalimmi tassa aamma borgmestertaartussaapput taanna nalunngereernikuuarput. Tassa ukiorpassuarni Siumut Kommune Qeqertalimmi borgmesteriuteqartanngereerluni tassa maannakkut uteqqippasilerput. Suu. Suu. Aqqalu Reimer tassa borgmesterinngorpasilerpoq. Kommune Qeqertalimmi kisianni tassa aamma suleqatissarsiorneq taanna aqqusaarneqareerpat taanna aatsaat inississinnaajumaarpoq. Tassa eqqaaqqissinnaavarput Kommune Kujallermi borgmesteriusoq Stine Egede Kommune Kujallermi kommunalbestyrelsimut qinigaanngimmat. Taamaappoq. Taava aamma Kommune Kujalleq nutaamik borgmesteritaalerpoq. Kommuneqarfik Sermersooq nutaamik borgmestertaassanersoq naluarput. Avannaata Kommuniani maannamut borgmesterisoq Palle Jeremiassen Heidi Møllerimit qaangerneqangaatsiarmat taamaattumik Demokraatit amerlanerussuteqarneq angussappassuk Heidi Møller inissisimalluarpoq kisianni Siumut Ilulissat Avannaani kisitsinerit naammassippata qanoq inissikkumaarnersoq tassani Lars-Erik Gabrielsen imaluunniit aamma Uummannaminngaanneersoq Sakiu Fleischer taakkuupput. Aap, aatsaarluinnaq ilisimatinneqarpugut, tassa kisitsisit pisortatiguunngitsut saqqummiuteqqaarneqartarput, taava kisitseqqissaartoqareeraangat taava allannguallattoqarsinnaasarpoq. Taamaattumik aatsaannguaq kisitseqqinnerup kingorna ilisimatinneqarpugut Kommune Kujallermi maannamut borgmesteriusoq Stine Egede kommunalbestyrelsimi aamma qinigaaqqippoq, kisianni borgmesteriutut inissisimanini annaarpasippaa. Aajukua Kommune Kujallermi kommunalbestyrelsimi ilaasortanngortut, aajuna tassa Stine Egede 80-inik taaneqarluni kommunalbestyrelsimi ilaasortanngoqqippoq. Taava tassa Demokraatit Siumumik imaluunniit Inuit Ataqatigiinnik suleqateqalernermikkut borgmesteriuneq taanna tigusussanngorpaa, taanna immaqa qularnaatsutut taasinnaavarput. Aamma ilimanarsinnaalluarpoq ilaa Kommune Kujallermi allannguerusuttoqarmat qanippasippoq qulakkiinngikkaluarlugu Demokraatit Siumullu Kommune Kujallermi suleqatigiinnermik aallartitsilersut. Assa 40 procentingajammik. Ja. Ila qaffariaateqarujussuarsimapput. Suu. Amerleriaateqarlutik Demokraatit. Ja. Taamaappoq. Suu. Assut allanngortoqarpoq Kommune Qeqertalik aamma Inuit Ataqatigiit ukiorpassuarni siuttuuffigiuartagaat Aasiaat tassa pingaartumik. Aasianni allanngorneq angisoorujussuuvoq ila. Taamaappoq. Ja. Suu. Taava tassa Avannaa. taanna utaqqisaajuarsinnarpoq. Pissanganarpoq. Kina borgmesterinngulernersoq. Taava kisianni aamma soqutiginartua, Naleqqakkut uani amerlanerussuteqarpallaanngillat taava avannaani. Suu. Ila. Inatsisartuni qinersinermi naleqqiussagaanni. Suu. Ikinnerujussuarnik qinerneqarput. Suu. Nunaqarfinninngaanniit pissarsisorujussuugamik Naleqqakkut avannaani. Suu. Aamma aalisartoqarfissuummat aalisarnermullu inatsisillu Inatsisartut ataanniilluni taanna apeqqutaangaatsiarami. Maannakkut borgmesterinngorpasilersoq Kommune Kujallermi oqaloqatigissallugu maannakkut piareerfigivarput Malene Vahl Rasmussen. Aajuna piareersoq Malene, tusaavitigut? Aap, tusaavassi. Tassa aatsaat kisitsisitigut uppernarseqqammivarput tassa illit tassaalinnguatsiartoq Kommune Kujallermi borgmesterinngornissaminut inissilluartorujussuaq, taamatut inissinnerit illit qanoq tiguviuk? Tusaasaqarpasinngilaq. Tusaavassi kisianni ilissi tusaappasinngilaq. Misileqqilaassavara maannakkut tusaasatit qanoq ippa? Immaqa una. Misileqqilaariarlugu maannakkut qanoq ippa? Tusaavassi. Aap. Malene Vahl Rasmussen, tassa illit Kommune Kujallermi borgmesterinngulinnguatsiaravit suleqatigiinneq arlaat pilersinneqareeriarpat arlaannik. Taamatut inissinnerit maanna qanoq tiguviuk? Nuannaaqaanga, tulluusimaaqaanga, aamma pissangaqaanga. Anguniagaq una sivisoorujussuarmik suliarinikuuara. Taamaammat aamma Kujataanut uterninnut aamma qanoq peqqutaaqataanikuuvoq. Aap, taava tassa unnuk manna siusinnerusukkut tapersersorneqarninni eqqaasavit ilagivaa tassa Kommune Kujalleq aningaasatigut ajornartorsiortorujussuummat taanna ukiut sisamat tulliuttut suliassassinni annertungaatsiarniarpasippoq. Tassa taanna qitiusussaavoq sulinitsinnut massakkuminngaanniit, aningaasaqarnerput aaqqinngitsuutaa, ingerlaqqissinnaannginnatta, kommunerput artorsarpoq kisianni isumaqarpunga inuiaqatigiit allannguerusunnermik mitigut taasinikkut aalajangertut tassa allanngueqataarusullutik. Taannalu piareersimaffigivarput. Piareersarnikuuvugut aamma nalunngilarput akisussaaffik suna paarilernerlugu ilisimavara. Taamaammat aamma partiit allat taakku suleqatiginissaat qilanaarisorujussuuakka. Tamatta kommunerput kivittariaqarparput, Demokraatit kisimi kivissinnaanngilaat, nuannaarpunga aamma piukkunnartorpassuit aamma allat isermata Siumuminngaanniit aamma IA-minngaanniit. Taamaammat qilanaarpugut sulinissatsinnut. Tassa aamma ilisimaneqarpoq sineriammi illoqarfiit mikinerusut allat tassigalugit aamma Kommune Kujallermiit nooraartoqarpoq. Kommune Kujalleq najugaqarfigissallugu pilerinartunngortinniarlugu qanoq suleriartussaassavisi? Tassa allannguissagutta taava assaat amerlanerusut pisariaqartippagut. Sineriammiit Kujataaniittut, Kujataarmiut sineriammiittut taakku pisariaqartippagut aamma assat allat nutaat pisariaqartippagut kisitta kivissinnaanngilarput taamaammat aamma uagutsinnut pisussaaffiliivoq kommunerput orniginartunngortissallugu, tikikkuminarsarlugu ilaqutariinnut nutaanut taamaammat taamaasilluta kommunerput taavalu innuttaasut massakkut taamatut inissisimaneranut allannguisinnaanerput nukittunerussooq. Tassa ila ukua Siumut taavalu Inuit Ataqatigiit Demokraatit saniatigut qinigaatitaqarmata suleqatissarsiornissami qanoq suleriassamaarpisimita? Tassa pinngisamik partiit tamaavimmik suleqatigerusuppagut, aningaasaqarnerput aaqqissagutsigu taava ataatsimoortariaqarpugut, tamatsinnut pisussaaffiliivoq una allannguerusussuseq. Taamaammat anguniakkagut pingaarutillit taakku piareersarlugit allattoreernikuuagut, isumaqatiginninniarnissamut aggersaanissatsinnut piareersimavugut aamma qilanaarpugut partiit allat taakku oqaluunnissaannut. Taava tassa uani qinigaaffimmi maannakkut aallartilersumi, siunaluarput ilaa kommunalbestyrelse qaqugu inissititerluni ataatsimiikkumaarnersoq, kisianni qinigaaffimmi uani aallartilersumi Qaqortoq mittarfittaartussaavoq, ukiorpassuit Kujataata kissaatigisaa angallannikkut pitsaanerusumik atugaqalernissaq. Kommunip taamatut orniginarsarnissaanut mittarfittaarnersi qanormitaavaana, mittarfittaarnissarsi qanoq pingaaruteqartigissava? Pingaarutilerujussuuvoq. 2018-imi Inatsisartuni ilaasortaallunga akuerseqataanikuuvunga Qaqortoq mittarfittaarnissaanut. Taamanili piareersaanerit aallartittussaagaluarput. Uternerma kingorna paasivara, politikkikkut immaqa pimoorunneqarnerpaanikuunngitsoq, namminersortut taavalu qanittut ineriartorusunnerluta iluamik pilersaaruteqarsimanngillat, taamaammat taanna pingaartillugu aamma qineqqusaarutigivara kommunerput mittarfittaarpat, Qaqortuunaanngitsoq mittarfittaalerput, kisianni kommunerput mittarfittaalerput, servicekontraktit allanngulerput, taassuma malitsigisaanik, taamaammat angallanneq Kujataani pingaarutilimmi taanna oqaasissaqarfigisussaavarput, taanna qilanaarisorujussuuara suliarinissaanut. Aap, taava maanna naggataatigut ilaa una kommunip inissisimanera taama ilungersunartigisoq aamma ulluinnanngassaanavianngimmat kommunip siumut saatinniarnissaa innuttaasut utaqqikatajuinnissaat qanormita pingaaruteqartigiumaarpa kommunip siumut saateqqinniarnissaanut? Isumaqarpunga innuttaasut aamma piumassuseqarnermikkut taamattaasinikut. Taamaammat aamma taakku kivitseqataanissaat naatsorsuutigivara politikerit kisitta taanna kivissinnaanngilaa, inuussutissarsiortut piareersimapput inerisaareqqinnissaminut, aamma isumaqarpunga innuttaasut Kujataanit, Kujataa tamaat piareersimasut ineriartoqqinnissaminut. Aap, Malene Vahl Rasmussen, angusarnik taamatut angusarissaarnini ullumikkut qinersinermi pilluakuttooruit aamma Kommune Kujallermi sulilluakuttoorisi. Qujanaq. Tassa taamaasilluta Kommune Kujallermi borgmesterinngortussanngorunartoq Malene Vahl Rasmussen oqaloqatigereerparput. Suliassaaleqinavianngillat. Suliassaaleqinavianngillat ukiuni tulliuttuni sisamani. Suliassaq annertorpaseqaaq. Taamaammat suleqatigiillutik immaqa aaqqiiniartussaassapput. Suleqatigiilluinnarlutik assigiinngitsorpassuartigut. Aap. Ila Kommune Kujallermi aamma misilinneqarnikuuvoq partiit tamarmik suleqatigiillutik aallartikkaluarput, kisianni aqqutaani tunuartoqarluni, kisianni aamma taanna periarfissaq taanna ammatippaa. Ammatippaa, suu. Immaqa aamma apeqqutaassavarma kikkut suut nukittuffigineraat. Taakkua inuit partiilluunniit nukittuffii atorluaraanni. Taava soorunalimi aamma ingerlalluartoqarsinnaassagami. Taakku inuit nukittuffii atorluarlugit immaqa suleqatigiikkunik aamma toqqallaasinnaakutsooramik. Joo. Kisianni aamma ila kikkut tamarmik suleqatigiinngikkaluartut illuatungiliuttoqarneq, ila illuatungiliuttut aamma tassaasinnaasarmata tinnersaasut imaluunniit eqeersaasut. Suu. Aamma taamatut oqarsinnaagutta. Immaqa aamma illuatungiliuttoqarnissaq pingaaruteqarsinnaavoq. Pingaaruteqarsinnaavoq kisianni aamma ataatsimoorussumik isumaqatigiissuteqarluaraanni ilumut pinngitsoornani avunga uunga killilluta angusaqassalluta. Taava soorunalimi taanna nukiit tamarmik tassunga ingerlaniarlutik ataatsimoorunik aamma angusaqarsinnaagamik annertuumik. Taamaammat apeqqutaasorujussuuvoq taanna aamma qanoq isumaqatigiissusiortoqarnersoq. Taakkulu isumaqatigiissutit taava qanoq angussallugit piviusunngortissallugillu aamma apeqqutaasorujussuulluni. Namminerlu ammaffigalugu oqarluni nammineq. Ila suleqatigiinnissaq taamatut partiini tamanut ammalluni piareeqqavoq. Taava aamma ila una piffissaq aggersoq kommunip kivinniarnerani innuttaasunut attaveqarneq, qinikkat tungaanninngaanniit innuttaasunut attaveqarneq aamma tassani avaqqunneqarsinnaagunanngilaq. Ila. Avaqqunneqarsinnaanngilaq, suu, tassa. Aamma apeqqutaasorujussuuvoq, susassaqarfiit ilaat aamma inuttalersinnaagamikkit naapitsiffeqartillugit. Taamaammat apeqqutaavoq qanoq innuttaasunut qanoq naapitseriaannanngorlutik inissitsissanersut. Taakkua innuttaasunut naapitsisinnaanngorlutik ornikkuminartunngorlutik pisinnaagunik taava isumaqarpunga aamma angusaqarluassasut malinnaatitsilluarlutillu. Aamma piffissami kingullermi ataasiarani eqqaasarpaa Anders Olsenip Nanortalik Kommune Kujallermiit avissaartikkusullugu. Kisianni aamma pissarsisitaasutut misigineq taanna ila aamma politikkikkut niuernerup iluaniittannguatsiarpoq. Suu, tassani aamma apeqqutaasorujussuuvoq qanoq suliassat agguataarneqarnersut. Aammalu ilumut taava aningaasatigut iluamik ingerlatsinikkut iluanaarutit assigiimmik aamma sumiiffinnut tamanut aamma agguataarluarneqarnissaat tamaasa misigitillugit ataatsimoorneq siuariartortoq aamma. Aamma ippassaaninnguaq ila maani eqqartuigassi eqqaasat taanna kommunip qitiusumik allaffeqarfiani sulisut pikkorissarneqarnissaat kommunit tamaat sullittutut inissisimanerup eqqaamanissaat taanna aamma. Pingaaruteqartorujorujussuuvoq pissutigalugu attaveqaataagami kommuninut allanut attaveqaataannarnani aamma susassaqarfinnut allanut kommuni attaveqaataalluni sullisuugami. Imaappoq aamma napparsimaveqarfinni susoqarpat aamma taakkua ingerlatassaat kommunimullu sukkasuumik aaqqiiffigineqarnissaat aamma suliarisussaavaa kommunit. Taamaammat sullissiviugami tamanullu attaveqaataasussaalluni pitsaanerpaamik innuttaasunut sullississagunik taanna aaqqissortariaqarpaat tamaat eqaallisillugu. Ja. Tassa suli utaqqiuarsinnarparput Avannaata Kommuniani, ilisimatinneqarnissarput utaqqivarput kisitsinerup qanoq ingerlanera. Tassa maannakkut utaqqigallarnitsinni nipilersukkamik takusaqalaariarluta maanna aallakaatitsinerput nangikkutsigu paasinarsikannersimassavinnarsuuvoq, neriuppugut taamaakkumaartoq Avannaata Kommuniani Uummannap aammalu Qaanaap qinersiviini kisitsinerit sumut killinnersut maannakkut nipilersukkamik takusaqqaalaariarluta. Aappaalaarlagit. Perussukkit perussuttara aasereerpara. Timinni malugivara. Illinni uannut uummatammasoq. Nutsuisutut pivoq. Tillernera uanni akisuasoq. Tusarsaajuassavoq. Nutsuisortiminnguit qanillilaarlara. Tamaat malugilara. Misigisarput nalliuttoq naffeqanngilaq. Uanni killeqanngilaq. Ilinni uannut uummatammasoq. Nutsuisutut pivoq. Tillernera uanni akisuasoq. Tusarsaajuassavoq. Tassa maanna suli Avannaata Kommuniani Qaanaaminngaanniit aamma Uummannap sulluaninngaanniit taasinerit kisinneqarnerat utaqqivarput. Kisianni aamma Avannaata Kommunia utaqqinerani Avannaata Kommuniani pisut ilai aamma uterfigeqqilaartussaavugut. Tassa Upernavik taanna tassa aqqusaatsiarparput, kisiannili Upernavimmi taasinerit tassa siullermik partiikkaartumik Upernavimmi imatut inissinnikuugamik Naleraq Upernavimmi taaguunneqarnersaavoq, aamma taanna tupaallannarpallaanngilaq Jens Napaattuup taanna najugaqarfigimmagu aammalu Avannaata Kommuniani qinersisartunik ataatsimiisitsisoqarmat Ilulissani aamma Jens Napaattooq saqqummerluaqattaartorujussuulluni. Taamaattumik tassa Upernavimmi Naleraq ajugaasuuvoq, tulliulluni Siumut, taava Atassut pingajuattut inissippoq, Inuit Ataqatigiit sisamaattut kiisalu Demokraatit tallimaattut, qulleq Upernavimmi taaneqarsimanani. Taava Upernavimmi taasinerit kisinneqareerneranni taava inunnut taasinerit imatut inissipput. Jens Napaattooq taaguunneqarnersaavoq 119-inik taaguunneqarluni, Knud Kristiansen 86-init taaguunneqarpoq Siumuminngaanneersoq, taava Tasiusarmiu Regina Bidstrup 73-init taaguunneqarpoq. Regina aamma kommunalbestyrelsimi ilaasortaareerpoq. Taava Naleqqameersoq Arnaq Eskildsen 72-init taaguunneqarpoq. Kunoorsu Knud Kleemann 71-init taaguunneqarpoq. Taavalu Naja Nuka Kaspersen Naleqqameersoq 67-it. Paulus Danielsen 52-inik taaguunneqarpoq. Samuel Mørch Atassummeersoq 50-it taamatoqqinnaarlu. Timotius Petersen Kullorsuarmiu 50-init taaguunneqarluni, kiisalu Magnus Petersen 48-nit taaguunneqarluni. Tassa Jens Napaattooq Avannaata Kommuniani ilaasortanngoqqippasilerpoq, taamatut ingerlaannassaguni. Suu, taamaappoq. Taava aamma isigissagutsigit tamarmik, taava soorlu Sivumut taasinneqarsimasut Upernavimmi tamakkerlutik, uani 327-nngorput 200 missaannaanniikkaluaramik. Taamaallutik qanittuararsuanngoreerput Ilulissanut qinerneqarsimasut taavalu Upernavimmi. Tusindi ataatilaaginnalerpaa massakkut. Taamaammat pissanganarsivoq taamaasilluni aamma taava Siumukkut taava imaluunniit borgmesterinngortitsissanersut. Tassani apeqqutaalluinnarluni tassa Uummannami aammalumi Qaanaami qanoq qinersisoqartigissanersoq Demokraatinut aammalumi Siumukkunnut. Aap. Aamma kisitsinerit katinneqarluareeriarpata takujumaarparput Atassumminngaanneersoq Knud Kleemann qanoq qinisisimalerumaanersoq, tassa imaakkami Bentiaq Ottosen Naalakkersuisuni ilaasortanngortussatut innersuunneqarpoq. Taavalu pisarneq malillugu Inatsisartuni ilaasortaanerminiit sulinngiffeqarnissamik qinnuteqassappat, taava sinniisussaq siulleq Atassummiit tassaavoq Kunoorsuup Knud Kleemann. Taamaasilluni kommunalbestyrelsimut qinigaanngikkaluaruniluunniit Knud Kleemann imaassinnaavoq Inatsisartuni ilaasortanngortoq, aamma marloqiummik qinigaaneq angoratarsinnaavaa takujumaarparput. Ja. Suu. Taava tassa Upernavimmi taasiartortut taassinnaasut 58 procentii taasiartorput. Kisianni ullumikkut sumiiffikkaartumik taasiartortut amerlassusaat amerlagisassaanngilaq. Taamaappoq. Suu. Tassa taamaallaat 50 qaangilaarunarpaat kisiartaallutik Qeqqata Kommuniani. Aap. Taava sinneri 40 missaani qaangilaarlugillu qinersiartorsimallutik. Taamaammat ikittuararsuupput ullumikkut ajoraluartumik. Ulluinnarni ila atukkatsinnut attuumassuteqartorujussuugamik kommunit. Suu. Taavalu aamma sunniuteqartorujussuullutik. Suu, avataaniillu. Suu. Taanna aamma Trump. Aap. Trump ila sunniuteqartorujussuuvoq. Suu. Assut. Suu. Tassa ila politikkikatanneq ila. Ja, taanna ila taanna. Eqqartillugu taanna. Suu. Apeqqutaangaatsiarunarami. Assut. Kisianni kommunit ila oqartussaaffii Ilsillu eqqariarakkit kommunit aamma pingaarutilerujussuupput eqqarsaatigalugu ila assersuutigalugu qineqqusaarnermi arlaleriarluta tusarparput siusinaartumik soraarnerussutisiaqalernissaq. Inuit taamatut inissittut ilungersunartorujussuarmik inissinnerannik kinguneqartartoq. Utaqqineq. Suu, tupinnaannartumik. Aalajangiiffigineqarnissamut. Suu. Utaqqineq. Ukioq ataasiinnaanngitsoq. Ila ukiut sisamat. Aap. Utaqqisarput. Taamatut assigiinngitsut assersuutigineqartut sakkuit naapertorlugit. Tamannalu suleriaaseq akuerineqarsinnaanngilaq. Pissutigalugu tamakku ingerlaannaavissuaq ikiugassaasut ikiugassaapput. Alla soorlu makkua atorfitsik aqqutigalugu nammineq katersaqartut, arlaannik ajoquteqalerunik taanna aqqutigalugu sillimasertik aqqutigalugu ikiorserneqapallassinnaasarput. Taamatut sillimateqanngitsut kommuni sukkanerpaamik pisussaaffigaluarpai taamatut aamma ikiorsissallugit. Ja, nakorsamiit uppernarsaat. Suu. Takkuppat taanna. Suu. Qineqqusaarnermi qaqilerneqartoq takuarput. Suu, takuarput. Ilaatigut Rigshospitaliminngaanniilluunniit uppernarsaatitut isigiumaneqarnani illoqarfigisami aamma nakorsiaqqaarlutik aatsaat peqqusaasartut. Sivisoorujorujussuarmillu utaqqisitsisartut. Ilai ukiut marluk utaqqerusaaginnarlutik inuutitaasarlutik. Taanna sullissini tassuunatigut kommuni pitsanngorsarujussuartariaqaraa inunnik isumaginninnermut tunngatillugu malunnarpoq. Annertuumillu aamma una ila avaqqunneqarsinnaanani Danmarkimi nuuginnartariaqarlutik. Taamaas pissutsit taakkua peqqutaallutik. Taamaammat nunatsinni kommuneqarfinnilu ila qanoq kusassassuaq, qanoq ila innuttaasut tassunga nuutsissavaat Danmarkimuunngitsoq imaluunniit tassa taanna. Tassami ilaginnaannarneqarsinnaanngillat inuit ila. Iniminnut akiliisartussaapput, inuussutissaqartussaapput. Taamaammat pinngitsoornani taanna kommunip pisussaaffini taanna sukkanerujussuarmik pitsaanerujussuarmillu tamarmik aaqqittoriaqaraat malunnarpoq. Avannaata Kommuniata pingaartittuatsianngorpaatigut. Aamma immaqa kikkut borgmesterinngorsinnaanerlutik. Suu. Utaqqisut taakkua aamma ila pissangatitaapput sivisuumik aamma qanoruna pissangatigaat ila. Suu. Taama. Tassa naluarput Demokraatit imaluunniit Siumut Avannaata Kommuniani borgmesterinngortitsilernersut. Kisianni tassa Demokraatit Kommune Kujallermi borgmesterinngortitsinissamut inissilluartorujussuupput. Kommuneqarfik Sermersuumi Siumut aamma Inuit Ataqatigiit tamarmik arfineq-marlunnik qinigaatitaqaramik taakku arlaat qulit sinnerlugit ilaasortanik tunuliaqutaqarlutik suleqatissarsisinnaagumik borgmesterinngortitsinissamut inissisimapput. Qeqqata Kommuniani ukiut kingulliit borgmesteriusoq Malik Berthelsen taannaaqqilerunarpoq aasiit. Qeqqata Kommuniani borgmesterinngortoq. Kommune Qeqertalik borgmestertaartussaareersoq borgmestertaalerpoq, taanna Siumukkunninngaanneersuusussaavoq. Taava tassa kikkunnik suleqateqarlutik taakkua Kommune Qeqertalimmi inissikkumaarnersut apeqqutaaginnarpoq. Taava aamma eqqaasinnaavarput ullumikkut aamma tassa nunaqarfinni aqutsisunut kiisalu aamma ilagiit sinniisaannut qinersisoqarpoq. Kisianni tassa ilagiit sinniisaannut qinigassanngortittartut ikittarmata ilisimatitsissutigineqarnikuuvoq ilagiit sinniisai arlallit qinersinertaqanngitsumik ukua sassartut tassa ilaasortanngortussatut qinigaasutut nalunaarutigineqareersut taanna. Ila allaat ilassarsiortariaqartut. Suu. Amigaramik. Suu. Ja. Taavalu aamma nunaqarfinni aqutsisunut aamma qinersisoqarpoq taakku aamma tassami sumiiffikkaartumik oqartussaatitaanermut taakkua attuumassuteqartorujussuummata aamma taakku ullut tulliuttut kalerriutigineqartarumaarput aamma qanoq qinersinertigut inissiffiunersut. Taamaappoq. Taava maani eqqartuereeratta aamma maani aallakaatitsivimmi isersimaqatigisagut Toorakkut Pikkilu aamma eqqartugassaqassajunnarsimmata maannakkut kisitsisit Avannaata Kommunianinngaanniit utaqqisagut, utaqqiisaa maannakkut Tooramut aamma Pikki P. Kleistimut nuukkallalaarparput. Ja, tassa uaguttaaq pissangalluta maani utaqqivugut pingaartumik Uummannap Qaanaamullu tunngatillugu. Immaqa misissuataalaartuugatsigit taakkua Uummannamut tunngasut eqqartulaarlugit. Uummannap soqutiginaqqutigigamiuk soorlu aamma unnuummi ilaa oqangajappunga. Eqqaasarput ilaa soorlu siumoqarferujussuugami. Taamaattumik tassani kommunimi, Avannaata Kommuniani aalajangiisooqataasinnaavoq. Immaqa taama oqarsinnaavugut naak Ilulissani Demokraatineersoq Heidi Møllerip taasisaa amerlagaluartut kisianni aamma tassani apeqqutaasorujussuussooq Uummannami qanoq ingerlassanersoq. Tassa tamakkua apeqqutit apeqquterujussuanngoriataartarput. Tamakkunani soorlu Uummannakkut Qaanaakkut ittumik. Apeqqutaagami Ilulissarmiumi borgmestereqaqqikkusunnersut. Kommunillu aamma avinnissartik kissaatigereernikuugaat, taanna tusartarparput. Soorlu assersuutigalugu aamma ataasiarnata KNR-ikkut apersuigaangatta saqqummertarpoq taanna qitiusumik allaffeqarfimmi Ilulissani ungasippallaartoq. Taamaattumillu immikkut kommuninngoruni uku avannarpasinnerusut pitsaanerutillugu. Tamakkua aamma uani tamakku oqartarnerattut nipilersoqataassajunnarsipput ilaa. Ja. Tassa aamma kommunit avissaarusunnerannut tunngasut piutillugit. massakkut uani qinersinermi nunaqqatitik, uku qineqqusaartut malunnarpoq taannguussimagaat. Paasinarpoq aamma namminneq najugaqarfimminni siuarsaaqataanissamut, immaqa sunniuteqaqataanissamut aamma tassuuna takutitserusussimassapput. Uani aamma eqqaasariaqarparput kommunip avinnissaanut tunngasut, aamma Namminersorlutik Oqartutigullu, Naalakkersuisutigullu, Inatsisartutigullu aamma eqqartorneqartareeramik. Taavalu aamma imatut isikkoqarluni, soorlu politikkikkut ataqatigiissaarisut, borgmesterit naalakkersuisullu ataatsimiittarneranni aamma isumaqatigiissutereernikuuaat uani kommunalbestyrelsinut inississoreerunik immaqa aasap tungaanut ukiup tungaanut imaassinnaasoq. Kommunip avinnissaanut suliaq taakku aallartissasoq. Taamaattumik massakkut borgmesteriusussat suliassaaleqinngillat tamakkununnga tunngatillugu. Suliassat tullinnguuttussaassagamik ilumut kommunip avissanersut. Taakkua soorunami innuttaasut aamma aalajangeeqataaffigisussaavaat tamakkua. Aamma tamanna ersereerpoq soorlu Nanortalimmi kissaatigineqarpoq immikkut kommuninngooqqikkusullutik. Taanna kissaat saqqummertareerpoq. Taanna aamma atuuppoq Avannaani. Assersuutigalugu tassa Nanortalimmi aamma qineqqusaartitsisoqarmat taanna ersarittorujussuuvoq, partiit aamma arlaqartut mattussinngillat, tassami inuit 800 tungaanut atsiorsimapput. Avissaarnissamut tunngasumik. Anders Olsen ilaatigut aamma pimoorussisorujussuuvoq tassani. Ja. Taamaammat Anders Olsen soorlu iserpoq aamma. Taava pissanganassaaq aamma massakkut Uummannaq eqqarsaatigalugu. Suu. Ila, Avannaata Kommuniani qanoq inissittoqassanersoq. Suu. Aamma una Nanortalimmi tunngasoq aamma uterfigeqqilaaraanni suliniuteqartut ilagivaat atsiortitseqattaarnermut Minik Serrano Frederiksen, tassa taakkuupput aamma immikkut kommuninngortitsinissamik sulissutiginnittut. Anders Olsen aamma tapersersuisuuvoq taakkunani. Kommune Kujallermi aamma taanna taasitsinissamut tunngasoq allaat akuersaarutigineqareernikuuvoq. Tassa imaappoq suliaq aallartereernikuupput kommunip avinnissaanut tunngasut. Aamma taamaaqqissaarput Avannaata Kommuniani. Suu. Pissanganassaaq. Immaqa illoqarfimmi utaqqisatsinninngaanniit ilanngutassiaq takoreernikuugaluaripput, takoreernikuusarput, taanna takoqqilaartuugutsigu Uummannarmiut utaqqineranni. Ukioq manna kommunimut qinersineq aprilip aallaqqaataani ingerlanneqartumi paasiniaavigissavarput Uummannami qinersinermi qinersititsisut qinersinermi suut suliassarisarneraat. Qinersititsisullu ullaarnganiit unnuarsuarmut ilaatigut unnuakkut nalunaaqutaq marluk qaangerlugu sulisinnaasarput. Qinersinermi aqutsisoq Frederik Fleischer aperaarput qinersisoqaleraangat suut siullertut piareersaatigineqartarnersut. Tassa taakku ungasianinngaanniit pilersaarusioreertarpugut sapinngisamik uivertumik pissanngikkutta ullut kingulleq eqqarsaatigalugu. Qinersinermi aqutsisup eqqaavaa kukkusoqannginnissaa eqqarsaatigalugu qinersinermi malittarisassat Avannaata Kommunianinngaanniit eqqaasissutigineqartartut qinersinissaq qanillilluinnaraangat. Avannaata Kommunianinngaanniit qullersaqarfitsinninngaanniit soorlu ullumikkut aamma naapiseqqinneqarpugut. Malittarisassat assigiinngitsut arlaatigulluunniit pisariilluta apeqquteqassagutta aamma taakkua qulakkeerniarlugit pitsaassuseq tunniussassarput eqqarsaatigalugu. Qinersinermi allattuiffiusartut karsillu nakkartitsiviusartut qinersinerup ammarnerani qulakkeeqqaarneqartarput ilumut imaqannginnersut. Qinersisartunut takutinneqartartut imaqannginnerat, taakkualu imaqannginnerat takutillugu qulakkeereraangatsigit paarnaartarpugut. Qinersineq piareeraangat qinersititsisut ulappusertarput kisitsisinik eqqortunik pissarsiniarsaralutik. Ilaatigullu piffissaq sivisooq atorsinnaasarpaat. Nalunaaruteqartoqartarpoq tassa imaappoq qinersivimmi aqutsisuusoq nalunaaruteqartarpoq. Qinersineq matuvoq, qinersivimmi aqutsisoq qinersereerpat kisitsineq aallartittarpoq. Qinersivimmi sulisussat sapinngisamik kommunerisami sulisuusut atorniarsarineqartarput. Sapinngisamik Avannaata Kommuniata kommunip allaffiata iluani taakkua sulisuusut oqaloqatigisarpakka apersorlugit piffissaqarnersut. Ilaatigut atuarfimmi sulisuusut atorsinnaasarpagut taamaalillugit. Kisitsinermi aamma alapernaatsumik ikiortissarsiortoqartarpoq. Taassumalu suliassarivaa eqqortumik kisitsisoqarnissaa. Taava qinersineq naammassigaangat imaluunniit qinersinerup ingerlanerani imaluunniit qinersineq sioqqullugu oqaloqateqarsinnaasarpugut kinaagaluartorluunniit aqqusinermut naapittarput oqarfigisinnaavarput, oqaloqatigisinnaavarput imatut paasillugu, kisitsineq naammassippat alapernaatsutut peqataasinnaanersoq. Aamma qujanartumik taanna tunuarsimaarfigineqartanngilaq. Tassa imaappoq alapernaatsut suliassarivaa kisitsineq peqqissaartumik torersumillu ingerlanneqarnersoq. Taavalu kisitsineq naammassigaangatta taanna alapernaatsuusoq aperineqartarpoq arlaatigut maluginiagaqarnersoq imaluunniit ippinnarsinnaasumik oqaasissaqarnersoq, kisitsinerup nalaani suliaqarnermut. Taava aajukua qinersereernermi taasivinnik nakkartitsivit takusinnaavakkit pingasuupput taavalu imaqanngillat. Soorlu massakkumut Uummannami qinersinnaasut 1046-upput. Taava taakkua pappilisitikittut qullersaqarfitsinninngaanniit 1056-iupput. Siuliani aqerluusoq taannaavoq qinersinermi allaatigineqartartoq. Qinersisartut ilaasa namminneq kuulipinatik, namminneq pigisatik nassarlugit aamma qinersisarsimapput aamma taanna malugineqarluni. Taava qularnanngitsumik eqqartorneqarsimavoq qullersaqarfinninngaanniit tassa imaappoq valgnævnikkut taakkua kingullertut akuersartuupput. Taakkua eqqartorsimavaat aammalu akueralugu imatut annerusumik piumasaqaatitaqanngitsumik. Uummannaq maannamut suli utaqqisarput taamaasillugu takusaqarfigeqqereeratsigu maannakkut kisitsisinik saqqummiusseqqinnissatsinnut piareerpugut. Qilanaaqqisagut tassa Qaanaami kisitsinerit maannakkut naammassereermata, kisitsineq naammassereermat siullermik partiikkaartumik Qaanaami kisitsinerup kingorna inissinnerat maannakkut takutissinnaanngorparput. Siumut Qaanaami 56,7 procentinit taaguunneqarluni Qaanaami Siumut partiini anginersaavoq. Inuit Ataqatigiit tullersortaapput. Mikissuk Thomassen Qaanaaminngaanniit Inuit Ataqatigiinni qineqqusaarnikuuvoq, taanna taannaannguatsiarpoq. Atit takooriarutsigit tamanna paasinarsiumaarpoq. Tassa Inuit Ataqatigiit partiimi anginersaamik tulliupput Qaanaami, taava Atassut 9,9 procentimik taaguunneqarluni partiit anginerit pingajuattut Qaanaami inissippoq. Naleraq partiit anginerit sisamaattut inissippoq. Demokraatit 2,7 procentimik taaguunneqarlutik taasiartortuninngaanniit Qaanaami taamatut inissipput, taava Qulleq Qaanaami taaneqarsimanani. Taava qinigaanerit qulit Qaanaami kisitsereernermi maannakkut takutissinnaanngorpagut. Ujuut Olsen tassa aamma Qaanaami ukiut kingulliit arlallit najugaqartoq taanna Qaanaami taaguunneqarnersaavoq. Ujuut siusinnerusukkut kujasinnerusumi inoqarfinni assigiinngitsuni najugaqartarnikuuvoq ukiut kingulliit arlallit Qaanaami najugaqarluni. 143 taaguunneqarpoq, taava eqqaatsiariinngarput Mikissuk Thomassen 68-init taaguunneqarpoq, taava Taavi Qujauk Kitsoq 24-nit, Pualuna Kivioq 22-t, Panippak Taurana 21-t, Adolf Simingaq 19-it, Lina Ravn Davidsen tallimat, Aqqalu Clausen Jeremiassen pingasut, taamatuttaarlu Samuel Mørch pingasut, taakku Atassummeerput, kiisalu Heidi Møller pingasunit taaguunneqarluni. Tassa Qaanaaq taamaasillugu takusaqarfigereeratsigu tassa ila sumiiffikkaartumik aamma inuit illoqarfiup iluani sumiiffiup iluani eqeersimaartut taakkua aamma taaguunneqarneranut sunniuteqartannguatsiaqaaq. Ilaana. Suu, taakku pisoqartitsisut imaluunniit akisussaaffimmik tigusillutik illoqarfimmi arlaannik aaqqissuussisut imaluunniit iliuuseqartut. Tassa taakkua qinerluarneqartarput. Tassa Avanersuarmi kulturikkut aammalu piniuteqarnikkut suli pingaaruteqarluinnartoq qimusseq, qimuggeq, Uju Olsenip imaattoq. Suleqataaffigigamiuk, taavalu aamma aqagunnguatsiartoq takisoorsuarmik sukkaniuttussaallutik soorlu ilaa pisut tamakku aamma apeqqutaaqutaasannguatsiaqaat. Suu, inunnik attaveqarluarneq. Aap. Taamatut. Taavalu aamma nammineq qanoq piginnaaneqarnerminni taamaasilluni aamma ilisaritinnerulertaqamik ilaa. Taava tassani piukkullugu taamaammat ilisarilerlugu pisimassavaat ukiut taakkunani najugaqarfiani. Taava kisianni aamma uaniuna maluginiariga taamaasilluni 190 missaanni siumut qinerneqarsimagami Qaanaami. Aap. Taamaasilluni taava sumiiffiit pingasut katikkaanni taava siumut amerlanerussuteqalerpoq Avannaani massakkut. Taakku Demokraatit Ilulissani angusaat uani qaangerpaat. Aap. Maannakkut tassa Avannaata Kommuniani Uummannaq minillugu inissisimalerneq imaappoq. Tassa Siumut Uummannap kisinneqarnissaa sioqqullugu siuarnera annertuvoq, 400 taasinerit 400 taasinerpassuupput. Taamaappoq. Taamaattumik pissanganarpoq Uummannap sullua kisitsiffioreeriarpat Avannaata Kommunia qanoq naammassineqavikkumaarnersoq. Uummannap sullua qangaaniit Siumukkoqarfissuaq. Suu. Taanna qanorpiaq inissiffiussanersoq pissanganarluinnarpoq. Taasinerit ikissimappata 400-nik ilauna nikinganeq. Suu. Angusinnaassanngilaat. Angujuminaassinnaavoq. Suu, taamaappoq. Uummannap inuttoqqutussutaa. Suu. Kisianni aamma ilaa Uummannap sulluani nunaqarfiit ilai inoqqortujaarput, 200 sinnerlugit inoqartiterput ilai. Taamaattumik Uummannap sullua qanorpiaq taasiffiusimassanersoq. Pissanganarumaarpoq. Suu. Aamma qassit procenti imaluunniit qinersisinnaasut tamarmik aggersimanersut, imaluunniit affaat missaannaat qinersiartorsimanersut, aamma tassani apeqqutaasorujussuussaaq. Aap. Tamarmiusimanissaa ilaa ilimananngilaq. Ilimananngilaq. Taamaassappat nunatta sinneraninngaanniit taasilluarnerujussuusimassagaluarput. Suu. Aamma maluginiagara Siumut qineqqusaarami Avannaata Kommuniani akeqqersimaartorujorujussuugamik assut. Oqalullutik toqqarlugu. Atia taanngikkaluarlugu ilaa. Akisussaaffik qimarratigigaat. Uagut suliniutiginiartigut ukua. Soorlu taannartaa aamma. Oqallorissumi imaluunniit taanna akuinermi aamma takussutissaagami Siumut taamatut. Tassa Uummannap sulluaninngaanniit kisitsinerit utaqqineranni isiginnaartunut aamma qilanaartuutigisinnaasarput, tassa Siumup Avannaata Kommuniani borgmesterissatut piukkussaa Lars-Erik Gabrielsen Ilulissani Siumukkut katersuusimaffianniittoq maannakkut oqaloqatigissallugu piareersarfigineqarpoq. Lars-Erik Gabrielsen, maannakkut tusaasinnaavitigut? Lars-Erik, tusaasinnaavitigut maannakkut? Aap, tusaavassi, tusaavassi. Aap, Lars-Erik, kisitsisit kingulliit takusagut najoqqutarissagaanni, tassa Siumut Avannaata Kommuniani inissisimalluartorujussuanngorpoq borgmesterinngortitsisinnaanissaminut, tassanilu illit piukkunneqarlutit. Killiffik qanoq illit nalilerusuppiuk? Tassa nalilerpara allatut periarfissinneqartugut siuttunngorsinnaanissatsinnik. Aamma killiffiup takutippaa isorliunerusut kissaatigigaa allanngortoqassasoq. Sumiginnangaasimaneq ersarippoq, uagut illoqarfimmi soorunami inerneri kusanaraluartut. Ajoraluartumik taassuma aamma takutippaa isorliunerusut nunaqarfinni avannaanilu arlaatigut kissaateqartoqartoq allannguinissamik taannalu pisussaaffilivaat angisoorujussuarmik. Tassa Avannaata Kommuniani amerlanerussuteqavinneq aatsaat anguneqarsinnaasarmat qulingiluanik ilaasortaatitaqalernikkut suleqatissarsiornissaq eqqarsaatigalugu qanoq sulerialersaarpisimita? Tassa soorunami allatulli sulissuugut partiit oqaloqatiginnikkumasut oqaloqatigiissut oqaloqatigiumaarpagut. Tassa isumaqatigiissutigisinnaasut ingerlatissuugut, kisianni pingaarnerpaajusussaavoq soorunami sulinerit sukkasuumik aallartittariaqartut qineqqusaarutigisimasugut toqqammavigissuagut, allanngornerit sukkasoorujussuarmik pisinnaasut taakku aallartissallugit peqataarusulluunniit isumaqatigiissuteqarsinnaagutta ingerlaqqissuugut. Aap, soorlu qanoq pilertortigisumik inissitsitertoqarsinnaanissaa illit ilugisinnaaviuk? Tassa nalunartuinnarpoq apeqqutaat partiit oqaloqatiginninnerit apeqqutaajumaarpoq qanoq isumaqataatigisoqarumaarnersoq, kisianni allannguassat annertupput, eqqarsaateqarpugut ilaatigut ukioq manna pusiatit allanngussasoq, taamaalilluni arlaatigut kissaatigut ajattartariaqakkagut piaartumik aallartissinnaanissaat pisariaqarmata taakkununnga peqataarusussinnaasunut tassa neriuppunga pilertortumik arlaatigut isumaqatigiissinnaasunut. Tassuuna pusiatit missingersuut kommunip aningaasartuuteqarfigiumaagassianut attuumassuteqarmat suunukua ilissi salliutikkusullugit taanna missingersuut allanngortikkusukkisi? Tassa salliutikkusuppagut umiarsualiaqarnermut tunngasut, puttasoqarnermut tunngasut, aqqusineerannguit nunaqarfinnut tunngasut, illoqarfitsinni sanaartorneq unilluinnarsimasoq, allatut sanariutsinnik periutsinnik aallartikkiartornissarput, eqqarsartaatsikkut nukittorsaanerit atuarfimmut eqqutissasut, taavalu ikiortariaqakkagut aningaasaliiffiginissaannut tunngasut, taakkua assorujussuaq pingaartippagut, taamaammat taanna tunaartaralugu ingerlassuugut, tassa taakku siulliukkusuppagut. Lars-Erik Gabrielsen, erniinnaralaannguaq uterfigissavatsigit, Uummannaminngaanniit kisitsisit takkupput, taakkua takulaariarlugit Avannaata Kommunia tamakkiisoq takutissinnaalissagatsigu. Lars-Erik Gabrielsen, tassani attaveqarnitsinni utaqqilaarsinnaaguit qujanassaaq, taava Uummannaq ilanngullugu kisitsisit takutereerutsigit uterfigeqqissavatsigit. Lars-Erik, ajunngilaq? Aap, ajunngilluinnarpoq. Taamaannakkut Uummannap qinersiviani kisitsinerit naammassimmata taava partiikkaartumik imatut inissittoqarpoq, taanna takuteriaannanngorparput. Aatsaaginnaq tassa Siumut anginersanngorpoq, Demokraatit tullersortaallutik, taamaasilluni tassa oqaatigisinnaalerparput borgmesterinngortitsiniarnissami. Aajukua Siumukkut takusinnaavagut. Kisitsisit uterfigeqqilaariarutsigit. Siumut, Avannaata Kommunia tamakkerlugu Siumut 36,2 procentinit taaguunneqarpoq, 10 procentimik kinguariaraluarluni, taamaattoq Avannaata Kommuniani partiini anginersanngorluni. Demokraatit 16 procentimik siuariaateqaraluarlutik, taamaattoq partii anginersamut tullinngorput. Taava Naleraq, aajuna Naleraq pingajuattut inissippoq, taava Atassut partiit anginerit sisamaattut inissilluni, Inuit Ataqatigiit tallimarivaat, taava Qulleq 25-nit taaguunneqarluni. Tassa oqaatigisinnaalerparput Siumut borgmesterinngortitsiniarnissami Avannaata Kommuniani inissilluartorujussuuvoq. Taava taas inuttut ataasiakkaatut aajukua Heidi Møller Uummannami taaguunneqarnersaavoq, 625 taaguunneqarluni, tulliuvoq Lars-Erik Gabrielsen 565 taaguunneqarluni, Aqqalu Jeremiassen 267, Sakiu Fleischer 235, Jens Napaattooq 186, Ujuut Olsen 150, taava Lina Ravn Davidsen 149, Pelle Jeremiassen 104, Jakob Petersen 89, taamatuttaarlu Knud Kristiansen 89. Taava Avannaata Kommunia tamakkerlugu inissat agguataarnerat maannakkut tassa takutissinnaannguliivipparput, aajukua tassa Avannaata Kommunia aajuku Siumut arfineq-marlunnik ilaasortaatitaqalerpoq, taamaasilluni tassa Amerlanerussuteqavinnissamut taasinerit marluinnaat amigaatigalugit Partii Naleraq imaluunniit Atassut taakku arlaat suleqatigileruniuk tassa borgmesterimut sinissaq Siumup pissarsiarissavaa. Naleqqamut tamanna, Demokraatinut tamanna angujuminaappoq kisiannili aamma ukua partiit allat suleqatiginerusugut tamanna anguneqarsinnaalluni kisianni partii anginersanngortoq tassaasarmat borgmesterinngortitsiniarnissamik tassa qaaqqusisuulluni isumaqatiginninniarnernut qaaqqusisartoq taamaattumik maannakkut Lars-Erik Gabrielsen tassa Avannaata Kommuniani Siumut anginersanngorpoq taanna inissisimaffik sapangeqqareerlugu tassa kingullermik arfineq-pingasunik ilaasoqquligiluanik qinigaatitaqaraluarlusi arfineq-pingasunut ikilinikuullusi maannakkut taamatut inissinnerlusi qanoq illit oqaasertalerusuppiuk? Tassa allatut ajornera tassa inernera taannaavoq soorunami pitsaanerusinnaanera tamatta naatsorsuutigisimagaluarparput. Kisianni qineqqusaarneq ataatsimut isigalugu aamma inuttut pikkunarsimavoq, kisimiittutut misigisimanartorujussuusimavoq. Inuttut saassutarinninnermut assatilluunniit saqqummeqattaarnerit uanga kinaassutsinnut nikassaarpalaartumik pissusilersornerit initoorujussuusimapput kisianni nalunngitsuaannarpara naggataarpiaani ajuaajumaartugut tassa uagut kommunitsinni aningaasarsiorsinnaanitsinnut isaatitsissutissagut qiviartariaqakkagut taakku ukkanneqarumaarput kisianni aamma maluginiassuarsi qinersineq oqariartorpoq. Uummannamiuppat Upernavimmiuppat Qaanaamiuppat kissaatigigaat nammineq arlaatigut ukkatarineqarnissaq taanna pinngitsoornani pisariaqarpoq. Kisianni qineqqusaareerpugut, naammassivugut, qujanarujussuaq, oqimaassimavoq, sivisusimavoq, aamma Inatsisartuni qineqqusaarnerit ingerlaqqaarnikuugamik taamaalilluni uatsinnut Upernavimmut Uummannamulluunniit angalasinnaanissaat periarfissaasimanani. Taamaammat illoqarfitsinniiginnarsimavugut. Kisianni qineqqusaartunut tamanut qujanarujussuaq, aqagu naapillattaarnerit ingerlakkumaarpagut aamma qularutigineqassanngilaq arlaatigut naapeqatigiiffigisinnaasatsinnik nassaarsinnaajumaartugut innuttaasut pisariaqartippaat tamanna pissasoq. Aap, Lars-Erik Gabrielsen, tassa qujanaq unnuk manna unnuarugaluartoq taamatut oqaloqatigineqarnissannut periarfissaqaravit, pilluaritsi angusassinnik aamma ullut tulliuttut pissanganassaqimmata sulilluakuttooritsi. Tassa qujanarujussuaq aamma uagut unnuk sivittuleraluarami qanuunerpoq qasunalaarpoq, sivisunaarnera qasunarpoq qamuuna paasinagu susoqarnersoq kisianni inernera paasivarput, innuttaasut tamanut qujanarujussuaq kikkunnuugaluartunut aamma aqagu ullut tulliuttut tusartaleqqikkumaarpugut, qujanaq. Aap, aap. Sililluakuttoorisi. Taanna sinittussanngorussi. Joo, aap. Tassa taamaasilluta Kommune Kujallermi Demokraatit borgmesterinngortitsisussanngorpasipput, Kommuneqarfik Sermersuumi Siumut Inuit Ataqatigiillu naligeeqimmata suli nalunarpoq kikkut borgmesterinngortitsissanersut. Qeqqata Kommuniani Siumut sinnerlugu Malik Berthelsen borgmesterinngoqqippasilerpoq. Kommune Qeqertalimmi Siumut aamma borgmesterinngortitsinissaminut inissilluartorujussuuvoq. Taamatuttaarlu Avannaata Kommuniani Siumut aamma borgmesterinngortitsinissaminut borgmesterinngortitsiniarluni ataatsimeeqateqarnermi aallartitsisussanngorpoq partiini Avannaata Kommuniani anginersanngoqqikkami. Taamaattumik ullut tulliuttut pissanganarumaarput, taava naggasiisoqarnissaat maanna piareerpugut. Unnuaruutilillaraatigullu qujanarujussuaq kisitsisinut utaqqisinnaassuseqartunut. Toorakkut Pikkilu maannakkut naggasiisussanngorput. Ja, taamaappoq massakkut nalunaaqutaq tassa marlunut tanneq qulingiluanngulivippoq. Kommuninut qinersineq 2025 taamaalilluta naammassivarput. Sinerissamiit peqataasut ilanngutassiortut maanilu naliliisartut suleqataasullu sinnerlugit qujavugut. Aammattaaq isiginnaartut naalaartullu minnerunngitsumillu kommuninut, ilaatigut kommuninut qinigaasut pilluaqquagut maanngaanniit. Qujanaq isiginnaarassi, sinilluassamaarisilu.